Papa Mukuru, Papa Mukuru, Papa Mukuru, I catch you. I catch you, come back here. Wetin dey do you? I catch you. Shebi you tell me say she be your sister. Abi bẹ́ẹ̀ kọ́? And so what? You know then why you no dey sleep? You use sleep tablet? You think say you can carry woman come meet me for this house? Eh. Bẹ́ẹ̀ni. Iya Mukuru. Abeg, make I talk jare. You don dey go beyond about Ah, we go kill ourselves before daybreak. Eh. Come, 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 come. Princess abi kí ni wọ́n ń pè wọ́? You better find your way now before I break your head. Princess, make you no go anywhere. No, you wan fight her? You wan fight her? You wan fight her? You wan fight her? Oya, beat am. Beat am. Beat am. Beat am well well, jor. Beat am well well. You hold my hand for princess. Oya, comot. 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 Oya, push am, jor. Comot. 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 Ajani. Morning. You no hear the noise last night? Oh, that one. Na God na him catch them. Come see the way Mama Mukuru and Baba Mukuru wey dem dey beat themselves. I just dey hear gba, gbo, gbo, gba, gbo, ah, gba. Eh, na God na him catch them now. Na him catch Baba Mukuru. See, wetin dey bad if princess come sleep for my room? Abeg, make I hear word, jor. You sef say you fit agree make your girlfriend make e sleep one room with another man. Ajani, your mind dey dirty. Your own dey wet. Dey wet. Carry your belle. Abeg, leave me, jor. Look, the truth, eh? Hey, Chineke. You too, you too. E be like say you dey jisoro that. Who no like better thing? When you see fine thing, you go take am na. Na him enter Baba Mukuru eye, make himself see the trouble. That is why you dey say make e come sleep inside your room. You no good. Oh, my dear, I take God beg you. Make you no vex, I beg. I promise you, make you no vex, I beg, I beg. Fight today, enjoyment tomorrow. To cook for the same kitchen, that one na wahala. To bath for the same bathroom, hey, na palava. Next time before you come, she don go. Share the same toilet. You no vex again? Face to face is another way of life for this country. This face me and face you house cause kata kata. Boys for face to face, dem go make you tire. Yes, for face to face, dem fit put you for trouble. Landlord wahala, tenant palava. Good morning. Thank you. Hey, Baba Mukuru and Princess, una well done o. We are late, we are late for work. This face me and face you house cause You know where kid. Hey, I love you. I love you. Help me talk to Baba Mukuru. Yes, me too. Sit down. He even talk say make I pack my load, make I comot patapata ni. Come and see how he join hand with that girl. That stupid girl, Princess, dey beat life out of me. Anyway, I'll still talk to you. Don't worry. I'll still talk. Abeg, help me talk to Baba Mukuru. Ehen, I wan make you help me tell am say make he pack comot for this house. If he beat me again, say you go drive am comot. You mean you want me to give your husband quit notice? No, no be like that. You go just take am shakara am. Tell am say if he beat me, abi if he drive me comot, you sef, you go drive am comot for this house. Ah, ah. Baba Mukuru, he really surprised me. How can trouble sit in his natural location and then we men, we go there to subscribe? Baba Mukuru really surprised me. Men, trouble will sit down in its natural environment and then we go there and subscribe. Eh? Anyway, don't worry. I will see what I can do. Thank you, Baba Landlord. Abeg, you still help me talk to Baba Mukuru. Eh? I no wan comot for him house. I will talk to him. Don't worry. I no even get where to go. I will talk to him. Thank you, sir. Abeg, give me Malta Guinness. I'm very, very tired. Guy! Lalle kuwa, you are sabi something well well wey I go give you energy. But I get money go. Abeg, fast, fast. Forget that one. Wato shi ke na siya yarinya mai kyau. Abeg, open, open, open. Kechukwu and dem, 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 dem. Eh, na you sabi. Better mind your business. And don't come into my room. I no go mind my business because if you are married now, I comot, na me go collect your room. Na your plan be that one? Yes, o. E no go work. I go work o. See your life. Who tell you say if I marry, I no fit bring my husband come here? Na lie, that one I no good at all. You na woman I be. Saboda haka na man I dey take wife go in house, no be woman I dey bring man come house. Even oga landlord, oga landlord, I no go gree o. Tap. Abanas. Na so e dey be for your village, abi? But that man something chop. Like what? Me, I no know at all. But no be una. Ah, no be woman. Na dem dem I tap. Na only God dey save man for all the thing wey woman dey do. Yes. Anyway, that one is their business. Sef no get heart at all. Women na liverless. Ah ah. Which one talk, which can talk with that one? What woman I dey do, I no good at all, Allah. Malam Isa, I want to ask you something. To. Baba Mukuru and Mama Mukuru, who dey heartless now? Shey na Baba Mukuru dey heartless? Abi na Mama Mukuru, wey Baba Mukuru dey deal with, na im dey heartless? And to, na the two, na the two. Some women sef na heartless. Na two both of them na im dey heartless. You're not serious. Na your judgment be that one, abi? Yes. You men na the same thing. Stop. You see Baba Mukuru now, wey dey deal with Mama Mukuru seriously, you say na the same thing. No wahala. Please give me Hollandia milk. To. Hollandia and wetin kuma? And clean. My white is dirty. Sai ki lafiya. Then my usual soap. Allura. Allura. Where the Allura? Make you buy all, then Allah, you dey buy one one, you get money. I no go pay you now. No, I no get a problem for you. I'm waiting for my don finish. You don finish. Chief, I sent my brother to you the last time now, but I didn't even hear anything from you, Chief. You won't hear anything from me. You see, there is this world global economic meltdown. You see, that means there is shortage of cash. Cash is not circulating. Ah, Chief, don't tell me about this meltdown. I don't want to hear about it at all. Ah, at least I know of your seven properties you have here in Lagos. And my own, I'm just asking a token. It won't be much for you to do. Omwe, I get you now. So it is not me that you love, abi? It is my money and my property because you can count them in your. If flash no dey call, if na flash, make you just cut. If na call, make you ring small, because I no get time for your nonsense. Madam. Now let me give you some money now. Take this. Chief, Chief, thank you very much. Keep that. I will see you in 3 days' time. 3 days' time? Chief, are you sure? I will. Are you sure you're coming? I am. If I don't see you, Chief, I will come to the house. Ah, no, don't come to the house. Oh. Okay. I will see you. Chief, thank you very much. Tiru, you will kill me one day. Oh. Chief, Chief. Just take it easy. If I don't see you, I'm coming to the house. Oh. Don't come. I will come. Eh? Bye, Chief. Bye, my dear. Bye. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Ah, but she was sitting down there, and I was telling my wife that I missed her. Ah. Let me chat with my Indian friend. Oh, she will be on in 30 minutes' time. Why not chat with your uncle in America? No, I want a friend from another continent. All right. Let's open some Nigerian site. Maybe we can. K Factor, don't close my Facebook. Okay, okay, okay. Nike, I have an idea. See, I'll contribute later. I'm busy now. All right. Oh, your Norwegian friend is on. Yes. Please excuse me. All right. K Factor. Oh. Ajani again. Oh, God. Make you remove your hand. Me, I no like corner corner love. Oh, you worry yourself too much. Let me worry myself. Oh. Remove your hand. Eh. Ah, Nike, you too, you allow one man dey take style style dey rob you, dey tap current free of charge for your body, because of one yeye computer. E computer wey be say, you see, computer wey be say na tokunbo. Uncle Ajani, please, I'm trying to concentrate. Don't distract me. Yes, yes. E dey for your body. Go. Yes. Go. Ah. Now go. Yes, go. If I no go, go. I no go. Anything wey you wan do, dey do am for my face. Na my sister. If you sabi rub am, dey rub am make I dey see. Dey do am for my face. If you sabi kiss, dey kiss am make I dey see you. Dey rub am. Side now. Side now. Oya, dey do the thing wey you wan do. Make I go. Insult Oboni Dwere. See head. Fight today, enjoyment tomorrow. To cook for this Kéré sí nọ́mbà wa. That one na wahala. Wọ́n kéré sí nọ́mbà wa. Wọ́n kéré sí nọ́mbà wa. Ọmọdé yìí kéré sí nọ́mbà wa. Wọ́n kéré sí nọ́mbà wa. Wọ́n kéré sí nọ́mbà wa. Wọ́n kéré sí nọ́mbà wa. Ọmọdé yìí kéré sí nọ́mbà wa. Take control. Take control. My deliver, burn my enemy. Take control. Take control. My deliver, burn my enemy. Má pa mí o, ìyàwó àdẹ̀lẹ̀. No kill me o, bad wife o. Today you go play, tomorrow you go fight o. The thing wey you dey do no good o, bad wife. Comot for my house o, let another person enter o. Ìyàwó burúkú o, I no want you again o. When Daniel dey for trouble, God, shebi na you save am. When Mose enter palava o, you save am from enemy. When Daniel enter hole, you deliver am from the hand of enemy. You cover enemy mouth. God, I beg you o, deliver me from hand of my enemy. Ìyá Mukuro, ṣé na me you dey take style, you dey abuse me, abi? Ah ah, Baba Mukuro. Ah, shebi you dey sing your own and I dey sing my own jeje. You dey sing, abi? Eh, but by the way, where you dey carry this fan dey go? Wetin concern you? Shebi na my fan, na me take am, na me take my money buy am. Ah, as the second in command for this house, I suppose to know where you dey carry the fan dey go. Eh. The fan wey I take my money buy, better comot for my house, allow another woman, better woman, make we come inside o. Ah, eléyìí ti wá kọjá ojú lásán. This one no be ordinary eye again o. Eh, Baba Mukuro, wetin now? Wetin I take do you? Eh, the time wey kobo no dey for your hand, na me and you. We dey do like twin for this house. When we dey chop pomo, nobody know. Baba Mukuro, abeg now. You better carry comot for road. Comot for my house o. Make another better woman make you enter my house. Ah, Baba Mukuro, make you no do so, eh? Abeg, make you no do so, eh? This one wey you dey go, e no good. Make I no carry my. Why you dey do no Whether na you, but whether na you buy the fan for me, you tell me say make I no carry am go. Abeg, you no carry the fan go. Ah, Baba Mukuro, Baba Mukuro, you wan kill me? That your body wey. Eh, kalau. Muna nan lafiya wallahi. Eh, ya komai lafiya ko? Eh, yawa, wannan email address. Eh, na him I want make I call am so that I will fit use am, madalla, ehem. Ehem. I say make I write am princess. Okay, princess. Up. Okay, okay. Sokoto. Okay. Okay. I don write am ko? Yeah. Princess of Sokoto. All right. Kika ce mene? At Sokoto? To at Sokoto. Okay. Eh? That what? That mene? That tea? Okay. Oh, okay. Dot com. Dot com. Dot com. Dot com. All right. Which one be dot kuma? Dot com. That is the last statement on the email address. I dey put am dirty for inside computer. Yes, yes, .com. Okay, dot com. Yes, .com. To, okay, I said dot com wai ko? Yeah, yes, .com. To, shikenan. Eh, na gaya masa. It's correct. It's correct. To, eh, ya ce correct. Eh, to, shikenan. Sai madalla, madalla. Eh, sai na kira ki anjima. Eh, ke Allah sarki. Malam, malam. Eh? So what's the nature of the message now? Aba, you take back to today. Ah, my wife send am kuma email kuma na for love message, ai na love message. What's the name? Kill myself. Yes. Because of you.